Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Malam tadi kita membicarakan tentang karamat, kemuliaan-kemuliaan dan anugerah yang akan Allah berikan kepada orang yang taat dan takwa. Di antaranya ada 40 kemuliaan, 20 di dunia dan 20 di akhirat. Di antara 20 kemuliaan yang Allah berikan kepada orang yang takwa di dunia itu yang ke-8 kah? 9. Yang ke-9 raf'ul himmati, diangkat himmah, ditinggikan himmah atau tekad, keinginan, ditinggikan keinginannya, tekadnya. Fala yatalatsahu, maka tidak bercelumur dia, biakdzarid dunya, dengan kotoran-kotoran dunia. Wala yaltafitu, dan tidak menoleh dia, ila zakharifiha, kepada keindahan dunia. Jadi orang yang bujur-bujur takwa dalam hatinya, Allah angkat himmahnya, Allah tinggikan himmahnya, keinginannya. Ada laginya mau urusi dunia nang ini, ada laginya bercelumur dengan kotoran dunia nang ini, walaupun dilihat mewah indah, mengadui laginya lawan dunia nita. Jadi wayahin ini himmah nang merosot benar, himmah kita untuk menjadi orang yang dicintai Allah, himmah kita untuk menjadi orang yang disayangi Allah rendah benar. Bahkan mungkin bisa dikatakan kadada sanunuh ada kecil, sanunuh ada rendah. Nang dipikirakan di utak nih, kayak apa aku banyak berduit, kayak apa aku sugih, kayak apa aku banyak bisi harta. Itu pang pikiran banyak, wah ini pikiran-pikiran orang-orang wayah ini ta. Tapi urusan kayak apa aku jadi hamba nang dicintai Allah, kayak apa aku menjadi hamba nang disayang Allah, sangat jarang, bahkan mungkin hampir kadada keinginan itu dari diri kita. Wayah ini, zaman wayah ini nih, satu contoh kita untuk lebih memahami itu, bahwa kita nih himmah kita memang kurang. Ketika kita misalnya dihabari orang, artinya ada undangan saruan, itu cagaran makan saruan ya. Apalagi amploknya berdahulu 50.000 seikung orang, apalagi ikam tahun misalnya di bila saruan anu haji nito, bila saruan wadah haji nang itu dapat duit 100.000 atau 50.000, semangat kada tulak, semangat kada. Ada usaha nang 100.000 50.000 gin, ada usaha nang 50.000 10.000 gin, kipayah aja pada 10.000 aja tuh. Aku aja bak kajal, aku aja duduk di tampah kawan, balapis lapis.
Kenapa? Karena ada dunianya. 10.000 je cair, 20.000 je cair. Tapi ketika Allah Ta'ala, Rasulullah menyuruh gawi nang ini surga, gawi nang ini surga, mana ada kita himmahnya? Kulir jadinya. Padahal nang menjanjiakan Allah, menjanjiakan tuh Rasulullah, nang ada mungkin berdusta. Pengumuman dilanggar nih di masjid, siapa sembahyang berjamaah di masjid nang ini dapat duit 50.000. Banyak tuh pang orang. Itu di masjid Binuang dah, di masjid Binuang nang Haji Ijai itu. Sawat sidin nang ada kan tahu ini ampih penginapannya tuh ampih. Artinya sembahyang sembahyang subuh Jumat di masjid Binuang nito dapat 1.000 seikung orang. Bila sembahyang subuh Jumat nang sujud sajadah tuh 1.000 seikung orang dapat. Banyak nang tulak betaksi bayar berapa 10.000 je pipi nang orang nang di desa-desa nang di bujung sampai kalau luar perusahaannya sampai kemana masjid Binuang nih tak banyak nang sembahyangan di situ nang betaksi berduhara bemutur bayar pulang taksinya berapa bayarnya 10.000. Napa hakunnya nih jauh-jauhnya 20.000 bayar masih berujungnya 15.000 tahan okar pintol. Tahan no karena apa kan 1.000 dah 10.000 taksi 15.000 masih berujung kan sekedar 15.000 aja nang dari unjut mana. Jadi di Bung ini hendak banyak orang sembahyang kau aja umum makan di Facebook di grup siapa sembahyang berjemaah dibungin dapat duit misalnya kan. Nah itu menandakan himmah kita urusan dunia haja nang banyak nang kuat. Mana ada kita ujar Tuhan nang ujar Nabi ujar Nabi apa? Siapa sembahyang subuh 2 rakaat rak'atani qablal fajri khairun minad dunya wa ma fiha 2 rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Ayo ini Nabi madahin nenek kada nang amplok 10.000 20.000 30.000 100.000 1 juta ada. Ini Nabi nah madahin nah 2 rakaat sebelum subuh pahalanya lebih baik lebih ganal daripada dunia dan isinya. Ya imbah mendengar dari Nabi ini nih rajin juaka sunat subuh atau kawan membacaan ini guring aja. Ayo imbah mendengar dari Nabi nih siapa sembahyang 2 rakaat sebelum subuh artinya sunat subuh belum lagi subuhnya nang berjemaah nih tuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Ayo semangat kada memalakan ranai kalau artinya apa himmah kita memang rendah himmah kita memang kurang tapi urusan duit cepat benar urusan duit laju benar kita nih. Ya, jadi bagi orang yang takwa, orang yang taat itu kaina Allah tinggiakan himmahnya, Allah tinggiakan himmahnya. Ya pikirannya karena kayak apa aku menjadi hamba yang dicintai Allah, kayak apa aku menjadi hamba yang disayangi Allah Ta'ala. Ya ada mikiran kayak apa aku banyak berduit, kayak apa aku banyak berharta, adanya. Nah.
punya orang yang taat, orang yang takwa, kayaknya di hati itu pikirannya itu kayaknya kayak apa aku ini menjadi hamba nang disayangi Allah, kayak apa aku menjadi hamba nang dicintai Allah, kayak apa aku selamat di akhirat, kayak apa aku sekira selamat dari azab kubur, kayak apa aku sekira selamat dari siksa neraka. Nah itu pikiran orang-orang mulia itu. Ini jangankan memikirkan kayak jangankan artinya memikirkan kayak apa selamat di kubur, kayak apa selamat di akhirat, kayak apa selamat dari neraka. Ingat saja kada pada cagaran seorang mati. Ingat cagaran mati saja kada. Buktinya apa? Orang bercari aja siang malam, cari dunia aja. Yang ke-10 ghinal qalbi, sugih hati. Nah, sugih hati. Fayakunu, maka adalah itu orang aghna, sepaling kaya, min kulli ghaniyyin, dari setiap orang-orang kaya di dunia, orang kaya di dunia sekian puluh miliar, sekian puluh triliun, sugih aja. Tapi di hatinya kada ada takwa lawan Allah Ta'ala, miskin. Karena apa? Karena orang-orang sugih semacam nang itu cuma mengumpulkan harta aja, mengumpulkan duit saja. Di hatinya kadada bersyukur lawan Allah Ta'ala. Akibatnya apa? Ini tahu kumpulakan aja orang-orang kada beriman Allah Ta'ala tuh, orang kada takwa itu. Akhirnya kada tanikmati duit itu. Duit tuh kada tanikmati, duit tuh ada disimpan, dinikmati kada. Sugilan itu jadi buruh nih tuh, buruh duit. Orang mencari duit saja pikirannya. Dinikmati kada. Nah, sementara orang yang takwa walaupun secara zahirnya kada berduit, kada berharta, tapi inya menikmati apa nang Allah beri lawan inya, sugih inya tuh. Karena inya menikmati lawan harta nang Allah beri. Orang ada sugih BC harta 10 miliar. Tapi makanan ngaran pemalar leh. Makanan iwak karing aja. Mananya menikmati hartanya, malahannya sayang lagi di duitnya bila tauna sarupiah aja, 1.000 aja tauna. Sayang benar. Sugilan itu ada sugih itu. Budak harta itu. Orang yang takwa walaupun nang wisi duit 1.000 2.000, tapi nya menikmati harta nang Allah beri lawaninya, bersyukurnya lawan Allah, tambah dekatnya lawan Allah. Itu ghinal qalbi, kesugihan hati. Fayakunu, maka adalah itu orang aghna, terlebih kaya, min kulli ghaniyyin, dari setiap orang-orang kaya, fid dunya, pada dunia ini. Yang ke-11 nurul qalbi, cahaya hati. Fayahtadi, maka mendapat petunjuk dia, bihi, dengan cahaya hati itu, ilal ulumi, kepada ilmu, wal asrari, rahasia-rahasia, wal hikami, dan hikmah. Dapat ilmu hikmahnya. Bila orang tu takwa, diberi Allah cahaya, sehingga dengan cahaya itu dia mendapatkan ilmu, kau memahami ilmu, wal asrari, rahasia-rahasia, wal hikami, dan hikmah.
Hikmah itu semacam ilmu laduni. Nya kada belajar kada dapat. Ada orang betakon, padahal ada. Cuma ketika pertanyaan orang apa Allah langsung timbulkan di pikirannya ini jawabannya, ini jawabannya. Soalnya bujur. Nah itu hikmah, bagian daripada hikmah. Termasuk ilmu hikmah juga, ada orang datang guru minta benyo jahinta doa, doakannya pada doa napanya. Napa nak ingat saja baca napa. Itu bagian daripada hikmah timbul. Karena datang pulang artinya minta banyu wadah sidin tu jah mujarab jah, minta banyu lawan sidin tu jah anu jahan, padahal tiup-tiup warak yalah 100.000 beri orangan. Begini pada hikmah juga itu bagi orang yang takwa tuh. Allah. Yang ke-12 syarhus sadri, lapang dada. Fala yadhiqu, maka tidak sempit dada orang itu, bimihanid dunya, dengan ujian dunia, wa masaibiha, dan musibah dunia. Jadi orang takwa tuh inya, orang takwa tuh karena musibah nang apa aja inya ada sakit hati. Inya kau menerima karena dadanya luas, hatinya luas, dadanya lapang. Ada orang takwa kematian anak tertawa mati anak tertawa, jadi jarang gila kah? Ada Jasidin, aku Jasidin mati anak tuh aku sayang anakku Jasidin, sayang anakku, sayang benar tuh anakku nih, tapi ternyata Allah lebih sayang. Nah jadi pandangannya Allah lebih sayang. Kekanakannya ini kada sampai balik, lelucuannya, ramiannya, begayan, kuitan, balik belum. Aku sayang di sini anakku, ternyata Allah lebih sayang. Apakah aku kada bahagia? Kenapa aku kada bahagia? Karena Allah lebih sayang non anakku, maka sekarang anakku di surganya Allah bersama Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam. Nya kakanakan nang belum balik, orang kakanakan muslim nang belum balik itu digaduh oleh Nabi Ibrahim dalam surga. Nabi Ibrahim menggaduhnya, nyatanya di surga, nyatanya dirawat oleh Nabi Ibrahim orang mulia, dan kakanakan itu akan menyambut kuitannya kena. Kenapa kada bahagia aja sih? Itu orang yang begitu lapang hatinya, begitu lapang dadanya. Amun nang orang nang sebagian hatinya ridha, walaupun menangis sedih itu karena ada lagi arti waktu di dunia nang ini nih, artinya nang lucu, nang menghibur, semacam anak nang meninggal tadi. Tapi hatinya ridha, bujur aja juga hatinya ridha, hatinya menerima bahwa ini nang terbaik nang Allah putuskan. Tapi kenapa aja menangis suka diri ini nah kagenangan diri nang ada cagar melihat lagi lawan anak, ada terkumpul lagi lawan anak. Jadi menangis itu kada apa-apa, boleh aja, nang penting hati ridha, nang penting muntung kadeda bisa sambat nang kada baik. Ada bebinian jemaah kita di Batu Piring nih, hanya mbah laki meninggal kan, ada sampai nang 100 laki meninggal, anak pulang meninggal. Makanya anak lo nya kelas 5 SD baik kurangnya.
mamanya tuh kemana-mana pengajian umpetinya tuh Bang, bila pengajian umpatinya, bila mamanya tulak umpat ke bekabungin ke gempa manakah, bila mamanya tulak majelis zikir majelis dalail betul piring nang buhanikan sembayangan semalam tuh. Namun dari satu sisi memandang, kalau lapang hati kan begitu. Jadi ngaran hati itu luas dari sudut manakah? Kan banyak kalau sudutnya. Hati ini luasnya, lalu kita sudut-sudut tuh kau memandang. Nah, bila orang tuh punya hati yang luas, dari sudut mana inya kau memandang? Oh, dari sudut, oh anakku ini berarti disayangi Allah. Anakku ini berarti dicintai Allah. Aku sayang lawan anak, ternyata Allah lebih sayang. Amun umpat aku di dunia belum tentunya nyaman, bisa aja merasakan penderitaan hidup di dunia, bercari macam-macam. Tapi dengan inya diambil Tuhan, anom ini diambil Tuhan, nang menggaduh Nabi Ibrahim dan nyata berdiam di surga. Nah orang tuh bisa tertawa toh. Ya, sangka orang gila kan sudah aja. Nah, tapi bila nang dari sudut kadiri, oh sedih aku ditinggalkannya, kadede lagi nang mengawani aku, kadede lagi nang artinya nang menghibur aku. Nah itu dari sudut diri ngarannya. Nah ya mau menangis, ada bapak menangis dah, panting hati ridha dan kada bersuara nang macam-macam muntung ini. Kemudian al-mahabatu fin nufus payah tarimuhul akhyaru wa yahabuhul asyraru. Wah, jadi orang takwa itulah al-mahabah, kewibawaan, fin nufus pada jiwa-jiwa. Jadi orang yang takwa itu wibawa, bahasa orang apa, berpengaruh. Pada sidin kurihing aja, tatawa aja orang tautan. Daripada kuatnya wibawa sidin, pada nang mencari pengaruh tuh, tajak pengaruh, merangot aja sekira dipengaruhi orang, sekira dihormati orang, sekira orang gairan seorang, merangot aja. Bisa sarik, bahantam, itu orang takutan di hadapan seorang aja. Tapi di belakang hulu-hulut orang. Jadi pengaruh itu anugerah yang mana Allah berikan kepada orang yang takwa. Nangin. Jadi nangaran pengaruhnya Pak, payah dari muhul akhyaru, maka menghormati akan dia orang-orang akhyar, orang-orang baik, wa yahabuhul asyraru, dan takut akan dia orang-orang jahat. Bahari di berapa itu ada preman kenal awak bakas tentara, kenal pada beban pathan ini, maka orangnya kenal awak tinggi, kenal pulang nih, maka janggut pulang. Nah ngaran sidin batu Syahran Imad sersan bakas tentara mahantam ke komandan, ngaran orang jagau pau ampihi orang mahantam ke komandan dan orangnya beuntalan bahari itu, tapi sahabat tubatun alhamdulillah beuntalan disuduk ditimpas anu taguh kebal. Saran imat ngaran sidin, mudah Allah merahmati sidin. Jadi saran imat siak ada takutan orang-orang nang jago-jago tampilin sidin tak ada. Desa taguh disuduk ditimpas ilmu kebal sidin tak terkenal tak bahari. Berapa macam untalan ke sidin tak. Tapi sidin aku takut. Jadi napa? Jadi sidin tuh galakuan ya Pak, bila malam hari raya sidin mengadakan nang baladuman itu, baka karbit kan nang pakai nang paring itu napa, ladum pakai nang paring, dum
dum nya namanya tak. Beladuman. Samalaman orang ada kok goreng. Malam hari raya beladuman itu bahari itu kalau paring isi minyak gas, dum ada kala itu laduman bahari tak. Samalaman udah goreng maka di pinggir sungai. Managur kadewani karena kepala ahuinya saran imat tadi. Aduh ada managur orang. Nang siapa aja nang jago kayak apa aja tampar sidin kau. Orangnya taguh apa jadi gaya orang janggut panjang. Nah, lapor ya orang ke tuan guru kuitan guru Bahit, kuitan pengasuh, tuan guru Ahmad Mukni. Awak sidin kurus lamak aku nih tuha pulang. Tuha maka sudah tuha maka tuha sidinhan maka awak kurus. Lamak aku nih genal aku nih awak ayah tuh nang orang-orang nang genal awak orang-orang nang sakti orang-orang nang taguh pendikar dewaninya mana gue saran imat tuh lapor orang ke tuan guru ke ayah negara tuh ya ada gurunya ada orang menagurnya tuh ke saran imat tuh keluar ayah pak kayak kamu lihat gambar kuitan guru Bahit tuh keluar sih den orangnya kau awak kurus hawal halus tuha pulang keluar sih den mengenangaran saran imat tuh melihat ayah ini nah melihat ayah nih keluar melihat ayah malah jauh melihat buka saran imat tuh buka anyar melihat buka belum lagi nang berdebat melihat aja pada no arwah ayah tuh keluar nah mentang-mentangnya melihat saja kata-kutanan tadi mah kata-kutanan buka itu wibawa tuh wibawa. Nah alhamdulillah arwah saran imat tuh sebelum sidin meninggal sidin diberi Allah taufik hidayah untalan sidin dibuangi sidin kajian nang taguh dibuangi sidin lawan ulama sidin hormat ada lagi nang sana bakal lahi bahan tampar ada kan sebelum sidin meninggal tuh sempat sidin itu membersihi diri sidin tuh sempat yang ke-14 al-mahabbatu wal wuddu fil qulubi fatujbalu ala hubbihi. Semakin tinggi tingkatan takwa seseorang semakin banyak karamat yang Allah berikan kepada itu orang. Al mahabbatu wal wuddu rasa cinta. Mahabbah wuddu sama pada rasa cinta. Fil qulub pada hati. Fatujbalu maka ditabiatkanlah hati ala hubbihi atas mencintai itu orang. Jadi orang takwa tuh ada sarana artinya nang mencari nang purkasi lah beguyangan aku bepupur si anu karindangan. Nah sanida amalan bila ikam takwa, ikam taat Allah Ta'ala, maka Allah akan menjadikan hati-hati manusia, hati-hati orang tuh ditabiatkan, fatujbalu maka ditabiatkan ala hubbihi atas mencintai itu orang. Lihat ya, guru-guru kita nang sidin tuh bujur takwa, kayak apa orang mencintai, kayak apa orang menghormati. Kayak apa orang menghormati, kayak apa orang mencintai aja. Nah itu bukti nyata aja nang lihat guru-guru kita aja, lihat guru-guru kita kayak apa. Yang ke-15 al-barakatul ammatu keberkahan yang umum fi kulli syai'in pada tiap sesuatu yashabuhu yang menemani sesuatu itu akan dia wa yulamisu dan menyentuh dia akan sesuatu itu.
Orang yang takwa tuh napa nang ada di awak sidin tuh berkah. Bahkan dililang payo bakas baju guru aja, bakas surban guru aja, bakas kopiah guru aja, berkahnya. Bakas kasandaran guru aja. Kalau ikam ziarah lah Datu Bagul itu ada pohon, wah ini dikacai orang pohon itu sudah. Nah penggarang pohon itu, sekalinya di pohon itu guru sekumpul bersandar. Waktu bersandar guru sekumpul itu, nah harus bersandar di pohon itu, lalu sidin batamuan lawan Datu Bagul. Syekh Aminuddin itu kan Datu Bagul tuh batamuan. Nah pada Datu Bagul lalu sudah meninggal beratus tahun sudah. Dulu pada kalampayan guru sekumpul secara rohani berdebat. Nah berdebat. Jadi nang memugar kubah Datu Bagul tuh guru sekumpul tuh mana tang maulah orang taholan Datu Bagul tuh. Nah jadi nang kasandaran guru sekumpul di pohon itu tuh sampai sekarang masih ada pohonnya tuh, walaupun sudah mati tapi dianui orang, dikacai orang, mulianya tuh. Sandal si nang bakas dijajak oleh orang nang takwa jadi mulia. Tangan nang pernah bersalaman lawan orang nang bertakwa jadi mulia. Mata nang pernah memandang orang nang takwa jadi mulia. Ya dikisahkan zaman Abu Ya ada di jam satu semasa ada orang nang artinya ada terjadi kemarau panjang, lalu raja, ulama-ulama, tuan guru nang di zaman itu mengumpulkan masyarakat sembahyang istisqa minta hujan. Ada sin hujanan. Lalu ada seseorang, orangnya orang biasa, ada putungan tuan guru, ada putungan alim. Orang tadi kada umpat istisqa, kada umpat istisqa di pinggir lapangan aja. Nah lalu entah kenapa ada seseorang tokoh pas tak akan memperhatikan orang nita. Lah orang tadi nah berdoa. Kada lawasin mbak orang tuh berdoa, turun hujan, langit nang asalnya tarang jadi kadap, hujan sin labatan. Lalu akhirnya didatangi orang tak, napa dua pian? Kami berdua banyak orang ada kabul, pian berdua kabul. Lalu ujar dia, aku ada apa? Aku orang biasa, aku bukan orang alim, cuma aku jisidin berdoa lawan Allah, ya Allah berkat mataku nang pernah melihat kekasih engkau Abu Yazid Bastami, maka turuni hujan wahai Allah. Kan? Mata ini pernah melihat kepada seorang wali, mata nang pernah melihat kepada orang yang dicintai Allah. Ternyata mata itu kawa ditawasuli, ya Allah berkat mataku nang pernah melihat kekasih engkau, pernah melihat wali engkau, maka turunakan hujan wahai Allah. Bayangkan itu daripada mulianya orang nang takwa tuh, keberkahan nang umum pada tiap sesuatu. Yang ke-16 taskhirul ardi, ditundukkannya bumi, minal barri daripada albar daratan, wal bahri lautan. Kalau orang yang sudah mencapai makamnya, di antara wali itu ada nang lautan tunduk lawaninya, kawa berjalan di banyunya. Kisah Imam Junaid Baghdadi kan,
hendak menyeberang laut, ujar Imam Junaid Baghdadi lawan muridnya berduaan aja. Ikam bila hendak, artinya kita kadada transportasi, kadada kapal, kadada apa, ayo kita berjalan di sini. Kayak apa? Ikam ikuti tanganku atau bajuku kah? Baca ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Nah, ikuti ya tangan peguruan, ikut peguruan artinya nih. Atau ikut ke awak. Bacanya apa? Ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Berjalan di banyu, tunduk banyu, tunduk lautan. Berjalan di banyu. Jadi bacaannya apa? Ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Kini kamu coba kena ke sungai lah, ya Junaid, ya Junaid lah. Bismillah. Coba, insya Allah kamu tenggelam. Mulianya orang yang takwa tuh, dengan bertawassul minta lawan Allah berkat menyebut nama sidin aja, ya Junaid jalan di banyak sungai sampai di tengah laut, meluncat iwak talang, iwak nang kenal, iwak nang tengah laut, gena-gena iwak di laut, iwak talang, iwak senggiringan, iwak ikan hiu macam-macam. Dia meluncat iwak takajud, ya Allah, set ditenggelam. Jadi mana jadi peguruan begitu mau tenggelam, sebut ngaran kok, ya Junaid, set naik ulang. Sampai ke seberang laut, ujar murid, wahai guru, ketika ulun menyebut ngaran pian ya Junaid, ulun kau berjalan di laut. Tapi ketika ulun ngan kamahiran galalah tak orang-orang ahli zikir tuh kajut-kajutnya takajut kalau ya Allah nggak bisa kita orang ahli zikir nih tak ahli zikir tuh bila takajut ya Allah, ini biasanya orang takajut tuh menyambat napa nang kebiasaannya. Ada juga binian bilang ampun abahnya, ada juga binian yang kayak itu bila takajut tuh rupanya pikirannya ampun abahnya aja. Jadi orang nang takwa itu ditundukkan bumi, baik lautannya baik daratannya. Nah, ada desa napa harat napa ketika jadi jadi Imam Junaid ikam kada kenal lagi lawan Allah Ta'ala, ikam kada kenal lagi lawan Allah, ikam belum patuh lagi lawan Allah, belum ma'rifat lagi lawan Allah. Kayak apa Allah hendak mengabulkan hajat ikam, kayak apa Allah hendak memperhatikan keinginan engkau, kayak apa Allah hendak mendengari doa ikam, mengabulkan keinginan ikam kenal aja belum lagi, malah ikam wani maksiat lawan Allah, wani menantang lawan Allah. Nah lalu jisiden ikam bertawassul lawan aku, lalu aku nang menyampaikan hajat ikam kepada Allah. Nah itu artinya. Jadi artinya Junaid itu artinya wahai Allah, ulun minta kau berjalan di banyu, nah berjalan di laut dengan kemuliaan guru kami Imam Junaid. Nah lalu Imam Junaid menyampaikan Allah Ta'ala hajat, Allah kabulakan. Nah ini arti tawasul, arti wasilah beperantara. Zamannya orang takwa itulah daratan ditundukkan, lautan ditundukkan, bahkan udara pun banyak wali-wali nang tarabang tuh, diantaranya Sayyidi Akil Al-Mambaji, diantaranya Syekh Abdul Qadir Jilani. Tarabang Qadir Jilani itu rancak nang hatan belajaran tuh, si tarabang si naik ke atas kita turun pulang.
akil amam baji itu jo terabangnya sih rumah anak ke masjid tuh sidin banyak orang terabang sidin terabang. Itu orang-orang wali nyaman jadi wali nih kan, bila sudah jadi wali itu tergantung anugerah di mana di antara nang 20 macam di dunia nih nang mana nang Tuhan maandeki ada jawali itu nang ada cara bangadanya nyata kemana begitu nang sit tapi pikiran timbul di tempat nang dikehendakinya. Nah itu berusaha kumpul contoh orangan ditundukakan daratan lautan nang sidin pernah gue sampul tuh begitu artinya sidin napa hati sidin tak keluar pada rumah waktu di keraton tuh masih anom sidin masih di keraton keluar pada rumah berjalan di higa rumah timbul taka Irak taka Baghdad di hadapan Kubah Sabu Qadir Jilani. Ayo. Yang ke-17 taskhirul hayawan ditundukkan binatang-binatang minal wuhush daripada binatang liar wasiba binatang buas wa ghairihim dan selain mereka. Binatang aja tunduk lawan orang-orang itu. Guru sakumpul waktu sidin siahah sampai nangka makam Datu Baduk tadi Datu Bagul itulah Datu Bagul jauh benar dah guru sakumpul sidin nang siahah mengembar masuk hutan kalur hutan tak di hutan daerah nang Datu Bagul nita. Jadi kisah saya guru Saifuddin Zuhri waktu itu pas waktu nang artinya siahah itu lapar jadi jagur Saifuddin Zuhri kayak kita iwak ada jadi jago sakumpul hadengnya dulu sekalinya turunan buhan burung-burung buhan pipikau turunan napa menyerahkan diri agar disumbali nyaman jadi lauk pauk makanan abah guru sakumpul. Burungnya nang turun terus sembelih iya ikam. Ketika Rasulullah hendak berkorban jadi datang kiriman unta 100 ikung kah untuk dikorbanakan. Melihat Rasulullah mengikut lading nih lading sagan menyembelih 100 ikung unta tuh nah besurong gulu untuk sembelih langsung saya kira apa langsung disumbali oleh tangan suci Rasulullah berebut unta-untanya nah mau nyurong gulu nah minta sumbali saya kira Rasulullah nama nyembelih langsung saya kira tangan Rasulullah nama nyembelih ya Pak. Nah, sembelih Nabi sampai 30 kan Nabi langsung menyembelih unta tak. Sisanya Sayyidina Ali. Tapi bila kada 30 70 dengan tak. Nah, artinya langsung tangan Sayyidina menyembelih tak. Sisanya Sayyidina Ali. Bila Nabi 70 berarti 30-nya Sayyidina Ali. Bila Nabi 30 aja berarti 70-nya Sayyidina Ali. Nah. Yang ke-18 milku mafatihil ardi memiliki kunci-kunci bumi wa khazainiha dan perbendaharaan bumi. Nyaman benar nenek. Jadi orang-orang wali itu kunci-kunci bumi perbendaharaan bumi dimilikinya. Betang orang kayak apa guru nang ini tambang kayak apa nang ini kawas idin
Karena memang kunci perbendaharaan bumi di tangan bubuhan wali itu. Atas izin Rasulullah, samuan dari Rasulullah. Jadi bubuhan wali itu di bumi ini nyaman benar hidup. Perbendaharaannya dijulungi oleh Nabi, diizinakan oleh Allah Ta'ala. Yang ke-19 al-wajahatu, terkemuka, inda Rabbil Izzah subhanahu wa ta'ala. Wajahatu asati terkemukan muka. Kalau wajah, wajhun wajah, terkemuka, terdepan, inda Rabbil Izzah di sisi Tuhan yang punya kemuliaan. Fayatawassalul khalqu, maka bertawassullah makhluk ilallahi ta'ala kepada Allah bi khidmatihi dengan mengabdi kepada itu orang. Wa tuqda, dikabulkan, ditunaikan. Wa tuqda, ditunaikan. Lahum, bagi mereka, al hajatu, hajat-hajat, inda maulahum, di sisi Tuhan mereka makhluk, biwajahatihi, dengan wajah kemuliaan dia, wa barakati, dan keberkahan dia. Wajah itu asli nang kemuka tadi, ya kemuliaan maksudnya. Karena jadi orang bertawassul lawan ya Allah, ya dafi'al bala, idfa'annal bala, bisyaikhina zaini fi hadratin nabi. Orang mutawassil lan guru. Ya rafi'al bala, idfa'annal bala, bisyaikhina zaini fi hadratin nabi. Ya kashifal bala, idfa'annal bala, bisyaikhina zaini fi hadratin nabi. Orang mutawassil lawan nama-nama orang-orang yang mulia tadi. Yang ke-20 ijabatud da'wati, orang nang takwa itu ijabatud da'wah, dikabulakan doanya. Fala yas'alu, maka tidak minta dia, minallahi syai'a, dari Allah sesuatu, illa, melainkan, a'tahu, memberi Allah akan itu orang, memberi Allah akan itu orang. Nah, apa aja dimintanya, nya hendak apakah diberi Tuhan, nya hendak apakah diberi Tuhan. Nah, itulah karamat, kemuliaan nah Allah berikan kepada penuntut ilmu, kepada orang yang taat, orang yang takwa, yang telah melewati daripada rintangan-rintangan taat, rintangan-rintangan makam takwa. Nah, ada nang 7 rintangan malam dilewatinya, akhirnya menjadi pribadi nang bujur-bujur takwa, pribadi nang bujur-bujur taat kepada Allah. Maka Allah kadang mensia-siakan dengan orang semacam nang itu. Begitu orang itu mencapai makam takwa nang sebenarnya, nang sesungguhnya, Allah memberikan dia karamat, kemuliaan. Ada alang-alang, ada 40 kemuliaan Allah berikan kepada itu orang, 20 di dunia dan 20 di akhirat kaina. Nah, itu. Jadi kemuliaan nang di akhirat, nang di dunia sudah, selanjutnya wa ammallati fil akhirah, adapun kemuliaan nang di akhirat, fahiya, maka yaitu. Nah, itu. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Para santri sekalian, sebagaimana bubuhan kamu tahu bahwa insyaallah malam ini kita mengadakan acara yaitu syukuran majelis yang ke-9 dan sekaligus haul Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad yang ke-312. Nah, jadi diharap santri gotong royong untuk membersihi lingkungan sekitar pesantren karena orang banyak di tangan ini orang banyak. Kita persiapan konsumsi lebih 3.500 bisa 4.000-an karena ada nang. Jadi itu terutama maulah pauduan tuh nah. Saya kira jangan dicak nih tuh nah disamin nah pauduan tuh. Saya jangan dicak. Kasihan jemaah paudu. Siapakan pauduan, siapakan napa sampah-sampah dibuangi di santriwati aja itu karena itu tempat napa parkiran, tempat beban relawan. Jadi itu. Jadi gotong royong hari ini gotong royong. Apa nang perlu diperbaiki. Apa nang perlu diulah.